Cantador Mayor 2018 nos ta hunto cu Naomi. Naomi, cua bay cu bo presentacion awe nochi? Well, feliz anochi. E presentacion maña bay hopi bon. Nos a caba, m'a caba di canta cu e banda Tipico Quality Sounds y ami ta haña m'a duna lo maximo di mi. Ta prome bes bo ta participa? No, esaki ta mi di sinku aña cu mi ta participando den Cantador Mayor. Anto con bo a ervara e aña aki atrobe? E aña aki ta un aña, ya, e ta hopi dushi pa mi. Un challenge un bia mas, sinku aña un bia mas, un challenge. Nos ta wak e resultado mas aki rato. Anto konta nos algu di bo komposishon. Nos, mi komposishon ta bai, e ta papia over di La Niña ku El Niño. La Niña ta ora e temporada, tin temporada di awaseru i El Niño ta temporada di sekura. Esei e komposishon ta papia di dje. Mi seú mes yama Baile pa Seú. Dus e baile no ta referí na bailamentu, sino den e temporada di El Niño ku La Niña kon hendenan ta kore p'aki p'aya, p'ariba p'abou, hasi por ehèmpel temporada di orkan, piki aki piki aya. Kita paña fe waya, esei mi sigur ta papia di dje. Ki mensahe bo tin pa nos den e temporada di Seú aki? Disfruta di e temporada, disfruta di dje lo máximo i esaki, si. Nos ta desea bo tur klase di éksito pa ku e resultado ki rato. Danki.